Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 6 watt panel spot led takacağız arkadaşlar. Bundan 15 video öncesinde böyle bir çalışma yapmıştık ama bu kadar teferruatlı yayın yapmamıştık. Birkaç arkadaşımız abi komplesini çeker misiniz? Gönye nasıl alınır? İşareti nasıl yaparız? Spotları nasıl takarız diye. Şu an tavan dümdüz arkadaşlar. Bunların gönyesi nasıl alınır? Hep birlikte videomuzda ilerleyeceğiz. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar burası oturma salonu. Abimiz bize avizeyi bir tane daha kaydıralım diye söyledi kendisi. Tavanın da alçıpan olduğunu söyledi. Dedim tavan alçıpansa spot yapalım diye. Abimiz de kendisi kabul etti. Biz şimdi şu kenarlara duvardan 30 santim açıklığında spot döneceğiz arkadaşlar şu şekilde. Köşelerden döneceğiz, geleceğiz. Abimiz sonra bir boyacı arkadaş koyacak. Kenarlarına çıta falan yaptıracak. Gördüğünüz gibi tavanda bir şey yok ama tavan beton değil, alçıpan. Biz şimdi gönyeleri alacağız önce. Gönyeleri köşeden almaya başlıyoruz. Arkadaşlar ölçüyü tam çıkarabilmemiz için öncelik gönyeyi köşelerden almamız gerekiyor. Abimiz bize 30 santim olduğunu belirtti. 30 santim dediği için biz 30'dan alacağız. Şöyle. Öncelikle biz spot yerlerini açarken öncelikle köşeleri çiziyoruz arkadaşlar. Yoksa aradaki ölçüyü çıkaramayız. Arkadaşlar size şöyle de belirteceğim. Her zaman duvar düz olmayabiliyor. Şimdi bize burada kiriş denk geldi. Kiriş denk geldiği için bizim köşemiz şimdi burası değil de köşemiz şu orada bir yerde olacak. Bunu tutup da buradan 30 santim alırsanız olmaz arkadaşlar. Kirişin kalınlığını ölçeceğiz. Tam 12 santim geliyor. Bunun ölçüsünü alırken 12 santim içeriden alacağız arkadaşlar. 30 santimi buradan aldık. 30 santim oradan aldıktan sonra 12 santim 30. Kaç geldi? 17 3. 17 3. Gördüğünüz gibi 30 gelmedi arkadaşlar. Köşeden 36 santim geldi. Tabi her ustanın gönye alma şekli farklıdır arkadaşlar. Biz bu şekilde çalışıyoruz. Bize bu şekilde kolay geliyor. Kolayımıza nasıl geliyorsa öyle çalışıyoruz. Büyüklerimizin de dediği gibi herkesin yoğurt yiyiş şekli farklıdır. Lazer niye kullanmadınız diyebilirsiniz. Çünkü burada lazer kullanmamız bir şey değiştirmeyecek. Eğer duvar çap gidiyorsa mecbur çap gidecek. Çünkü açıyı açarsak yani lazeri koyup uçtan uça gönye alırsak bu sefer bir tarafı 30 olur. En sondaki uç misal 50 olabilir. Duvar çap gidiyorsa biz duvara göre ölçü alıp gidiyoruz dipten. 30 santim 30 santim. Arkadaşlar şöyle yaptık. Biz bu araya 4 tane spot koyacağız. Bu gönyemizle diğer gönyemizin arası 518 santim geliyor. Yani 5 metre 18 santim geliyor. Biz bunu 5'e böldük arkadaşlar. 5'e böldüğümüz için 103,5 santimde bir spot geliyor arkadaşlar buraya. 103,5.
Ölçümüzü alırken burada alıyoruz. Aynen. 103,5. Tekrar duvara geliyoruz arkadaşlar. 30 santimden devam ediyoruz. Ve bu şekilde sona kadar 103,5 gidecek arkadaşlar. Ölçü işimiz bittikten sonra punchla yerlerimizi açacağız. Arkadaşlar burada en son 1 santim, 1,5 santim gibi bir oynama olur. Bu fazla göze gelmez. Yerlerimizi işaretledik arkadaşlar. İşaretliye devam ediyoruz. Hizalamamız bu şekilde. Birazdan açtığımız zaman hepsi simetri bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işaretimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Az önceki gönyemiz 103,5 geldi. Buradaki gönye alanımız 91,5 geldi arkadaşlar. Her tarafın gönyesi aynı olmuyor. Yani size kısaca şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer biz buradan standart ölçümüz bizim 100 santim deseydik eğer, hepsinin arası 100 santim olsun deseydik, burada 100 giderdi. Şu arası mesela 1,5 geldi, olmazdı. Burası olmazdı. Burada ölçüler tutmazdı. Buradaki boşluğumuzun arası 103,5 geldi. Çünkü camla camın arası 2 metre geldi. Biz oraya 100 santimde bir bıraktık. Şu diğer taraf 102 geldi. Şu an burada sonlayacağım yerde 91,5 geldi arkadaşlar. Hepsini sabit ölçü, yani aynı ölçüde gidemezsiniz. Tutmaz. Onun için öncelikle gönyelerimizi çiziyoruz. Gönyeyi çizdikten sonra ara boşlukları hesabını yapıp spot bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Tabi bu 100 santim olacak diye bir kaydımız yok. Müşterimiz 15 tane istedi. Ben 15 tane olursa arası çok açık kalır dedim. Biz bunu 18 yaptık. Bunu isterseniz 30 yapabilirsiniz. İsterseniz 20 yapabilirsiniz. 10 tane de takabilirsiniz. Yani bir diğer köşeye koyup ikisinin ortasına bir tane de koyabilirsiniz. Bu sizin keyfinize kalmış bir şey arkadaşlar. Şimdi ölçüm işimizi bitirdik. Delme işlemine geçeceğiz. Pancımız var. Delmek için arkadaşlar 6 wattlık spotu, panel spotu 10 santim genişliğinde punch ile açıyoruz arkadaşlar. Şimdi delme işlemimize geçeceğiz. İşimize devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu işin en zor yeri, yani en zor dediğim biraz beyin yoran yeri ölçüsüdür. İşin en pis yeri de şu an matkapla delmektir. En keyifli yeri de spotları takmaktır arkadaşlar. Maalesef şu an işin en pis yerine geldik. Şimdi spotlarımızı tek tek deleceğiz arkadaşlar. Dele dele gideceğiz. Tabi bu arada biz de kardan adam gibi olacağız.
spot delme işimizi hallettik. Üstüme bakabilirsiniz. Spot delmek istiyorsanız bir kez daha düşünebilirsiniz. Arkadaşlar spotlarımızı deldik. Şimdi kablolarımızı çekeceğiz. Şöyle. Gördüğünüz gibi hepsi aynı simetride gidiyor arkadaşlar. Birazdan montajımıza, kablo çekmemize geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kablomuzu çekiyoruz. Kablomuzu çektikten sonra montajımıza geçeceğiz. Şimdi tabii kablo tetere olduğu için biraz yumuşak. Gönderirken şöyle susta gibi göndereceğiz. Şurada bir çivi var. Dikkat etmesek elimizi yıkayacak. Şimdi teter olduğu için geçmedi. Biz ne olur olmaz diye yanımızda. Abi şu boruyu bana ver. Kılavuz tarzında sert spiral boru getirdim arkadaşlar. Bunu da getirmemin sebebi nedir? Tetere kablo yumuşak olduğu için enya kablo gibi sürülmez. Yani ileriye itemezsin. Biz belki bir şansımızı deneyelim dedik ama olmadı. Şimdi burada onunla değil de artık bununla kılavuz yapacağız. Kablo katlanma yapıyor arkadaşlar yumuşak olduğu için. Gördüğünüz gibi hani bir tanesine 5 dakika uğraşana kadar bir tanesine böyle kısa bir mesafede o zaman da bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle kısa kısa bağlantı payları bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kablo çekme işimiz bitti. Sıra montajımıza geldik. Yalnız şöyle bir şey yapacağız. Burada bir tane avize hattımız var. Avize hattına 2 tane kablo geldiği için o kablonun birini buna değerlendireceğiz. Yani avizemiz tek hatta çalışacak. Diğer boşa kalan fazın birini bu kablomuza vereceğiz arkadaşlar. Tabi burada şimdi duvarları kırma gereği duymayacağız. Yukarıdan çıkışta şuradaki boruyu takip edip bulacağız. O ucumuzu bulup bunu ona bağlayacağız arkadaşlar. Sonra montajımıza geçeceğiz. Arkadaşlar şu an taban arasındayız. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Anahtarımız şuradan geliyor. Bu hata çıkıyor. Bu hattan yukarı çıkıyor. Burada tavan boşluğu olduğu için planşa değil de sıva üstü çekilmiştir diye tahmin ettik ve tahminimizde doğru çıktı. Şimdi şu uca buradan şöyle elimizi uzatacağız. Şöyle şu an elimin ucunda arkadaşlar. Şimdi bu kabloyu açacağım, boruyu açacağım buradan. Kablo bağlantımızı alacağız arkadaşlar buradan. Tabi bağlantı yeri biraz burada iki elimiz birden girmediği için boruyu dışarı çekip de bağlantı yapmamız gerekecek. Bunu yapmamız için de belki avizeyi sökebiliriz. Çünkü kablo 0'a 0 çekilmiş, esneme payı yok. Bir şekilde bağlayacağız. Tabi size kesit kesit aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sonra montajımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, spotlarımızı hazırlıyoruz şimdi.
Bunlar içinden parça halinde çıkar. Bunları takarken şu şekilde değil. Bunların artıyı eksiği karşılaması gerekiyor. Biz bunu böyle değil de böyle takarsak spot çalışmaz arkadaşlar. Onun için şu şekilde takıyoruz. Bu şekilde açacağız arkadaşlar. Bunların hepsini hazır hale getireceğiz. Hazırladıktan sonra montajımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, spotlarımızın uçlarını açtık, hazırladık. Bunun da sonuna geldik. Arkadaşlar her bir yerde, yani merdivenin basamağında insanın biraz ayağı acıyor. Bunları tek tek orada vakit kaybetmektense biz tek seferde burada müsait yerde rahat rahat çalışıp hepsini tek seferde açıyoruz. Sonra merdivenin üstüne 5-5 koyuyoruz. Artık ne kadar geliyorsa. Hızlı hızlı montajımızı yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi şuradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Tabii ki öyle de olur, böyle de olur. Ama ben ek yapmamak için bu kabloları ortadan kesmiyorum. Yani burası bağlantı yeri diye burayı mecbur kestim. Bir de köşe yerlerimizi döndüğümüz için sadece köşe yerlerimizde ek var ama diğer yerlerde ek yok. Bunu şu şekilde ortadan açıyorum arkadaşlar. Ortadan açtıktan sonra şöyle 2 tane yeri açıyorum. Kabloyu kesmeden. Ayırıyorum şöyle aradan. Hemen bir tane buraya. Pazımızı bağlıyoruz. Hemen diğer taraftan nötrümüzü bağlıyoruz. Kablomuz tetere olduğu için ikiye büküyoruz arkadaşlar şu şekilde. Ki kablomuz gevşeme yapmasın diye. Şimdi hem kabloyu kessem hem ben uğraşacağım. Hem elektrik işte, yani elektrik işinde ne kadar az ek yaparsanız o kadar uzun ömürlü ve sağlıklı olur arkadaşlar. Burayı şu an hallettik. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Son bağlantıyı yapacağız, elektriği vereceğiz, işimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar yine dediğim gibi bağlarken önce nötrü bağlıyoruz.
Evet arkadaşlar, spotlarımızı taktık. İlk hali, son hali simetri bir şekilde devam ediyor. Ölçülerimiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.